Kawan Bedul, tau dak arti kemerdekaan itu? Kalu dak salah, kemerdekaan itu terbebas dari berbagai penjajahan. Bukan be penjajahan dari wong luar, tapi jugo terbebas dari yang namonyo korupsi, kolusi, dan nepotisme. Kito sebagai wargo negaro yang baek harus mematuhi peraturan yang ado di negaro kito ini, baru biso dinamoke kito merdeka seutuhnyo. Caknyo pinter nian yo Bedul jelaskennyo. Sekarang Bedul masih nak jalan-jalan, terus jingok-jingok lomba 17-an yang dimeloki oleh kawan Bedul di sini. Payo meloki Bedul yo. Nah, kawan Bedul, caknyo seru nian lomba yang dimeloki oleh kawan Bedul di sini. Bedul jadi penasaran, cak mano perasaannyo kawan-kawan Bedul di sini meloki lomba. Ayo kito tanyo-tanyo dulu yo. Halo, kawan Bedul lagi semangat nian caknyo. Kalu boleh tahu, kawan Bedul melok lomba apo? Melok lomba makan kerupuk, Bedul. Cak mano? Asik dak? Asik. Oh iyo, Bedul nak nanyo, tau dak arti kemerdekaan? Kemerdekaan itu bebas dari penjajahan. Oh, cak itu yo. Kawan Bedul ini caknyo cinto nian negara Indonesia. Oke, tetap semangat yo. Merdeka! Kawan Bedul, kito bukan cuma meloki lomba bae, tapi kito jugo harus tau arti dari lomba-lomba setiap 17 Agustus. Cak lomba balap karung yang memiliki arti, rakyat pada zaman dahulu memakai karung goni seperti halnyo karung goni yang dipake pada balap karung, yang merupoke pengibaratan kesulitan rakyat saat penjajahan. Panjat pinang yang memiliki makno bahwa rakyat Indonesia tidak akan pernah menyerah meraih kemerdekaan. Ya. Nah, ado lagi kawan Bedul yang kejingokannyo semangat nian nak melok lomba. Payo kito tanyo-tanyo dulu yo. Halo, kawan Bedul lagi semangat nian caknyo. Kalu boleh tau, kawan Bedul melok lomba apo? Lomba makan kerupuk. Cak mano? Asik dak? Iyo. Oh, yo, kawan Bedul tau dak siapo yang bacoke proklamasi kemerdekaan kito? Pak Soekarno. Oh, cak itu yo. Oke, tetap semangat yo. Merdeka. Merdeka. Bedul nak nanyo lagi samo kawan Bedul ah. Payo kito tanyo-tanyo. Halo, kawan Bedul lagi apo? Lagi lomba. Kalu boleh tau, kawan Bedul melok lomba apo? Lomba makan kerupuk. Cak mano? Asik dak? Asik. Aku presiden apa? Oh iyo, kawan Bedul tau dak siapo presiden kito yang pertamo? Pak Soekarno. Pinter nian kawan Bedul ni, tau sejarah negara kito. Mokasih yo, lah galak Bedul tanyo-tanyo. Iyo. Kawan Bedul, meriah nian yo hari kemerdekaan Republik Indonesia ini. Banyak nian yang melok lomba di hari kemerdekaan kito. Selain melok lomba, kawan-kawan Bedul jugo pinter galo. Soalnyo tau sejarah kemerdekaan kito. Bedul jadi inget buku yang pernah Bedul baco tentang para pahlawan yang dengan gagah berani menantang penjajah demi kemerdekaan negara Indonesia. Dalem buku itu diceritoke kalo para pahlawan tanpa takut melawan penjajah hanya dengan bambu runcing dan peralatan seadonyo. Bedul bener-bener hormat samo para pahlawan kito. Jadi, kito harus menghargoi jaso para pahlawan dengan menjago warisan kebudayaan kito dan belajar yang rajin, biar biso cak para pahlawan kito yang sudah rela memberike hidupnyo demi Ibu Pertiwi. Oh yo, jangan kemano-mano yo, Bedul masih nak betanyo-tanyo dengan kawan-kawan Bedul yang lainnyo jugo. Jadi tetep di si Bedul.